Okay, masiyeni pha ecukwini. Khawutyhile amaKorinto okuqala. Chapter 11. Ne? Yes. amaKorinto okuqala chapter 11. Sifunde kuverse 17. Khawufunde ke namhlanje nawe neBhayibheli. La ndithi ndisizela ndiyazi but make siyamkele lento engiqhubeka uthetha njengento okufanele siyithathele ingqalelo ne. Amen. Please, hayi ndiyanicela bazalwane bami. Oh, ndikhumbula uDaniso wanishumayela kamnandi ke tana ngalanini. Uthi ushumayele andithi kuba andiyabelanga le ndawo wathi ushumayele kamnandi kakhulu utata. Ndithanda la ndawo ethi esincenga. Ethi engathi yasincenga ndithanda la ndawo beka ngaqa yemvitha. Ngathi yasicenga. Ndithanda ke nala ndawo ayithethayo bana noba iyakaka le nto ayithethayo maziyiginye kaka injalo. La ndithi yindlela athetha ngayo iyakaka ne. Thina sithi iyakaka kwecala so bayamsusu are kwela cala kwecala ibe ngathi yenye into ke ngoku yavuhleka bena bayingathani ikodi ingozi sikelele khawufunde AmaKorinto bokuqala. But yes, phambi kokuba ke angene sifunda phambi kokuba afunde umuntu uke wathi eshumayela uDlamini apha ndicinga uba nguye engathi nguye wachaphazela into yobana le nto ithetha ngezazantlukwano zikwincwadi yamaKorinto ezibonwa phaya kuba ngathethwa ngazo zishiyeke zikhona. La ntetho ilola hlobo bazalwane bethu ayithethi kakuhle ngathi. Niyandiva? Okanye intetho elolo hlobo ithethwa ngathi ayithethi kakuhle okanye ithetha kakuhle kuni. Ngoba xa kuthethiweyo ngento okanye xa kufundisiweyo ngento imele bakhe ngoku kubonakala abantu ababonakalayo babafundile ngale ndawo. Yebona? Embhalweni kunombhalo othi eBhayibhelini masihambeni okanye masiziphatheni ngokwabafikeleleyo kulo mgangatho esikuwo. Ngamanye amazwi ngokuba sinezi zinto esithile okanye izinto sizaziyo thina sesizivile ukuzotsho ngoku. Make siphileni ke ngokwabantu abazivileyo ezi zinto sizivileyo. Yebona? Olu lwazi umntwana lo ngoku ezi zinto azaziyo ngokuba zenziwa kanjani make zingavakali xa sithetha qha. Mazithi zivakala xa sithetha ngoba siyazithetha uba siyazazi kodwa nasekwenzeni kwethu make kubonakala abantu abave nabazi ezi zinto esizithethayo. Yeyibona? Amen. Funda ke mntana. AmaKorinto bokuqala chapter 11 verse 17. Ukuhlambela isidlo verse 17. Ke kaloku ndinithethela le ndawo nje andinincomi ukuba ukuhlangana kwenu ndawonye akusingisi kokukhona kulungileyo kusingisa kokukhona kubi. Okay, amen. Siyava ndinithethela le ndawo nje andinincomi. Siyayazi mosibana into engeyo yawunconywa asiyincomi. Niyava? Phambi kokuba into engeyawunconywa ndikwazi uba ndingayincomi apha kuMamobhili. Xa sendingayincomi pha kuMamobhili akuzube kulapha endiqala ukungayincomi khona. Ndizawube ndikufunde ukungayincomi into engancomekiyo pha endlini kulobukani. Koomama kabukani, koomafezi ukuya ke komzojana pha ngoba ngabazalwane esithathu bandawonye khona. Niyandiva? Amen. Sendidibana noMamobhili nje apha enkonzweni noSisilungi noMadlamini ndikwazi unqanda into umuntu engekho right ayenzayo. Loo nto ndiyifunde pha ndihlala khona. Amen. Into ethetha ukuthi ke ngokuhlobo zembuzi
Oh, thetha banika iqondi lento. Abona abantu bakufutshane kakhulu kuwe, abona abantu bakufutshane kuwe ngokokuhlala, ngabona abantu bakwazi kangcono kunabo abadibana nawe ngamaxesha athile. Okanye manibeke hlaza ngohlobo. Incinci gqithi impela veki bawuyazi. Ndingapretenda ndibe ngulo muntu oright. Nimke notata ngonyama nomama uyaso nomama uMamtolo nithi yo hayi siyamthanda la tata uWilly. Hayi. Anindazi kahle. Nini? Awu. Mina uma ngabe sowufuna nje kahle. Uma sowufisa ukwazi kahle mina ukuthi kahle umuntu ukanjani nje. Omzojani? Omafezi? Omamakalabuka? Hayi, ngiyathemba ukuthi bangakutshela mina nje. Ukuthi hawu, akukho lo konke lokho akushoyo. Ebona masefika lapha ePulpit. Hawu. Nathi siyamelama lo, asimazi lo. Baba. Asimazi. Umkhuleko nje wethu kubaba ukuthi ngase asilethele lo obasepulpit lapha esithenjini. Yebo. Ngaba imbi. Ngoba ndifika ndibe ngomnye umuntu apha ukho wapha esithenjini. Hey uDlamini lo kudala wayedla ngothi ndiyamvuma umuntu kangiqala umbona. Cha andibese ndigqiba. Yandithatha ithuba lami. Uthi uDlamini umuntu ethetha kakuhle kangaka ethetha iBhayibheli ethi nethetha izinto ohlobo athi hayi ukuhle ukuthetha hayi anginandaba. Kodwa ke ngase ke ndihlale naye. Ke nisondelelane naye. Ke sazane kangcono thina. Ya chini zaphe Chefstein. Bathi siyazana thina. Endithina siyazana. Make kuphele ezizinto zokwazana ngendlela engeyiyo. Uthi uDlamini siyazana thina but le ndlela sazana ngayo libime libasazana ngayo. Dimazi unamhla ukuthi ngulo muntu uyathetha nani pha ekitchen uyanehwanqola. Hey intoni bubhanqa abantwana obo atsho nakomama uyaso kanti umama uyaso sebeqonje ulasi sayi. Andifuni ukuthi uzadibanisa nohlehla. Uhlahla kaso uzoyijonga le kanti uhlehla ubuyathetha uvela athethe nje ngongathi uthetha nabantwana abancane. Uyayibona akumelanga ukuthi kuhamba kanjani. Siyavana. iBhayibheli isixelele nalapho xa uthetha nontanga bakho thetha ngongathi uthetha nabantakwenu. Xa uthetha nomama abadala bengathi uthetha nonyoko. Mangabe uthetha notata omdala bengathi uthetha noyihlo. Kanjalo nje konke. Akho mntu unelibhathi okanye andinayo right othetha komama Mamtolo bengathi ndithetha emntaneni omncinci. Isidima sakhe makahlale izive ngumama engugogo. Amen. Right ndingumfundisi ndiyavuma. Kodwa andinayo right okwenje njalo. Ngokwezu. Amen. Inkosi sisikele. Then into ke ngokwale ndlela ifanele ihamba ngayo make sifundeni uba ngabazalwana abanjalo abazihambisa izinto ngale ndlela zifanele bazihamba ngayo. Amen. Masithi umzekelo uba ndingenza umzekelo apha umzekelo ngomama kaBukana wenze into ethile ngendlela engalindelekanga ibe ngathi ndiyamhlazisa kanthetha apha ngaphambili kanti lanto ayithethayo ayenzileyo into encomekayo into engancomeki. So into engancomekiyo mayingancomeki kuye, ingancomeki kunamhla, ingancomeki kumama uDetyana, ingancomeki kumama uMnokwa ngoba yonto yokuncoma. Amen. Ingathi ngoba ngumama uWilly ngumama uMnokwa into engayo yanconywa inconywa. Ukhetha ubuso kaloku ngoku xa kunjalo. Siyayivala lento hlobo zinkosi. Ifana nento bana mna ndingumfundisi ndenza imikhuba otata uyaso boyika ukundiqonda ngoba ndingumfundisi kaloku kanjani. Nawuhamba enkonzweni yami. Ayikho lona. Into irongo nakubani kuwo wonke umuntu. Mamelaneke. Akho nto ke yandisokolisayo ke make nditsho. But ndiyaqaphela uba ingxaki nako abanye abazalwane. Laa nto yokubana ke kuqina elithamba lomqolo bawuyazi. Apha endodeni ke ngoku indoda ibe indoda ithatha indawo yayo. Masithi
not indoda ibe indoda per se, umzalwana kabe ngumzalwana njengoba kulindelekile esisilungu. La nto bakufuneka uqonde uMadlamini uthi uMadlamini urongo. Hayi, akwazi utsho kaloku beke wathi urongo usisifo okanye sobathethe nawe inyanga ezintandathu. Mangathethi nami inyanga ezintandathu kodwa ndimxelele xa erongo ba urongo. Eyongathethi nami inyanga ezintandathu yakhe angendawo. Mna ebemele ba ndimxelele ndimxelele. Nansi into efunekayo ke ngoku bahlobo benkosi. And nawe wena uxelelwayo kha uxeleleke isihlobo senkosi. Lento ayiqondange kuhlukumezeni wena, iqonde kutshintsheni wena ube ngulomuntu uThixo wakho akulindele unguye. Niyava nabazalwane? Ndithi ukunqandwa kwakho akujongange kuhlupheni okanye kuhlukumezeni wena. Kodwa kujonge kuthini? Lo muntu uThixo afuna ubona yena apha kuwe, kuvele yena bonakala. Qha yabazalwane, nithethe ubanikeni anikake niyiqaphelele into yobana ekuqaleni bangathi andikufuni ne. Kodwa beke wayamkela lento endithetha, wayamkela lento endithetha, wayamkela lento endithethayo, usuku ukhulelwe lento endithandayo. Ucinga kusuka kwathini? Kwasekuqaleni kha ungandithandi lento ndithi mina noba umuntu angacinga bakandithandi ucinga uba yena akandithandi, oyena ndithandayo nguye lo. Umuntu angandifuniyo nguSathane. Lo ongumnikazi wezi zinto azigcinileyo ndithetha ngazo. Uyayibona? Ugcinisiwe. Xa uSathane akafika athi kuwe ugcinisiwe ndim, ngoku ke njengoba ugcinisiwe kwawulunge izinto uzigcine safe. Xa uvela athi uyabona uyakuhlaza ke ngoku. Uyakuhlaza uhlekisa ngawe phakathi kwabantu. Ufuna ukubizela amehlo. Okanye athi undibizela amehlo. Yena wena uzenze uSathane undibizela amehlo ujongisa ngabantu undithatha kakubi ufuna abantu bandithathe kakubi. Kugqibile ke ngoku because unezanto zakhe. Uyayibona? Simple lento ndithetha kwihlobo zenkosi uba wake beke wanguwe. Hayi manje okanye manje isifike kule ndawo. Yabona ngoku Dlamini wayithetha ngala hlobo komathi kanti ngoku yami ngomvulo benisithi kuwe siza enkozeni. Yatsho kabuhlungu kum. Bathi lento ndandiyana ndithi ke kanthetha ndiyambulela uThixo kodwa indlela wandevele wandenza ngayo. Ngoku itsho kabuhlungu ndivele ngayihoyi lento itsho kabuhlungu kodwa ndiqonda unyanisile. Unyanisile ngqo. Ayikho enye indlela ibimele basenze ngayo. And yile ibimele ba ndiyenzile lento. Awugqiba ndisho ndiqalisa ngoku bafuneka siyambila. Onofumanisa uba uba mhlawumbi ndandingomnye umuntu obhanqekileyo eDlamini. Mhlawumbi ndiphethe njika kwamna uyahamba wedwa ubona ubuya kanjani. Uyapha erenkeni ufuna abantu balapha imoto yawusapha. Yayizaba nguhaya grade owes kakhulu ke ngoku. Wathi wanceda uThixo Dlamini bathi kule nto le mpazamo endiyenzileyo namhlanje ndifunde. And zange kwaphinda sasendaweni sasitaki kwangona ndifoto organize imoto ngokusipha. Sahamba indawo ezininzi kakhulu. La nto ithi impazamo yes iyehle impazamo ibiyenzeke ngoba ubungajonganga ukuba uphume yona. Then funda kaloku kuyo. Kutheni uphinda kwakulaa ndawo uphinde uthi hayi bazalwane ndikuphinde kwenzeka. Hayi siyafunda siyegqitha siyafunda siyakhula siyafunda siyakhula. Ungaloku ude waziwe yazi wakwathi umuntu akamjobhe. Kwawu kanifuna umfazi soze ndizeke pha kwabama wevuka. Bayithetha ngabanye abazalwane belindawo. Ande utsho noba ngawuphi lo mjobo. Okay. Verse 18. Kuba kuqala ke nakuhlangana ebandleni ndiyeva ukuba kubakho izahlukahlukano phakathi kwenu. Mamela ke. Qhubeka. Ndithi ke kufanele ukuba zikho. Verse 19. Kuba kumele ukuba kubekho nezahlukano phakathi kwenu ukuze abacikidekileyo babonakale phakathi kwenu. Okay. Xa nihlanganeyo kubakho ingxaki. Anihlanganele okuhle, nihlanganele okubi. Ndiyayifumana le nto uba kubakho izahlukano phakathi kwenu. And ndiyafuna ukuthi
sinje kunjani. Uyakwazi umuntu into esifumanayo apha kule ndawo bana ukuthi into oyivayo ngaye uyidibanise naye ngokokumazi kwakho. Kanjalo uyakwazi ukuvinto ngomuntu lento uyivayo ungayidibanisi naye. Niyabona bakubalekile kwazana. Nditsho noba uyathanda mama uVulisaka noba uthandi xa ungathanda andizokuthandisa mos. Andiqondi bengakuthatha ngaphansi kwemizuzu emihlanu into kokubana afike umuntu apha kuwe athi lo mfundisi wakho nguye unebhongo ngaye izimanga zenzayo ngapha ube sokholelwa lonto. Senjuba at least noke ngake kuthatha imizuzu iqabele pha esihlanweni uzama ubana wamkele lento uyivayo. Kodwa okokuba ngaba kuke kufikwe uthandeka apha kuwe akusebezele ngendlela awkward okanye snacks afike sihlele ngayo noma fezi kuronda ngenye imini ungathi kawuvinto lolo hlobo uthi hey ngokwendlela nezinto endike ndizive ezithethe ngaye inganyanisa nali. Ngiyayiva lento into ethetha ukuthi le ndlela umuntu aziconducta ngayo iyathetha ngaye. Le ndlela umuntu aziphatha ngayo iyathetha ngaye. Uba uhleli nomuntu nincokola noba siyancokola nje kusekitchen kuphi silinde ukudla siyadla sincokola nje bawo ungonyama kuvela wena. Ezinto zithethayo zisixelela into egcwele enhlizweni yakho. Izinto zithethayo nendlela ozithetha ngayo zithetha ngawe. Mamela ke okokuba ngaba sisilungu umuntu kuthatha ngendlela ethile wakwayithetha lo nto Dlamini ngenye imini le ndlela ithile lo muntu akuthatha ngayo uyithathe kuwe. Yindlela amen. Ukuba umuntu ukuthatha ngendlela ethile lo ndlela ithile akuthatha ngayo uyithatha apha kuwe. Nguwe lo uzenze ukuba makathethe kuwe na kanjani athethe nantoni abone. Mamelani wake wathi omnye umfana andikasindiswa kuDlamini sesenzisiwe yena kulaa ndawo sasikuyo andisindiswanga naye athi kum hey ngeba ndithethe enye into apha kuwe xa nawukwazi ukuthetha ingaba kuthi lapha akazuyithetha kuye uzayithetha kum. Icacile iyageza masasindiswanga thina kodwa ngoba uMr Mnuka saseklasini sonke unathi sifolela inini kusekudleni athi ngeba uyabona bingeke inkaba kuthi ngeba ndithethe enye into apha xa nawukwazi uyithetha ingaba kuthi lapha wayengoDlamini kwayena kupho so wayithi ingaba kuthi ke kayibeso Dlamini. La ndlela yayimbangela uba nami ndingakwazi uthetha isigezo ekhona uDlamini wawungathi ngumzalwane. La ndlela sasimtrita ngayo sayithatha kuye engavulanga umlomo asixelele uba yintoni esinoyithetha ekhona yintoni esingenayithetha ekhona. Nyani kodwa indlela yena awayeziphethe ngayo yayivela isishumayeze thina uba u1 no2 no3 hayi nabaze kuthiwa usewuxakile awucingi ukumenze khona. Kodwa ndiyayazi mna kwabanye abazalwane ngokwakhoyo kuthethwa yonke into ngongathi akekho ngokwakhoyo evayo. Kutheni indlela wena oziphethe ngayo phakathi kwaba bantu uphila nabo
mamelani ihlazo libi bazalwane bethu sise kumanzi silungisela 17 days siyahlinza igusha pha nomnye umzalwane welacala kuhlaba I'm not sure noba babesihla noba babenyukana ngeven bakhwele ngasemva bambize ngegama bamqangaza yes bani to yakho ethile bemkhomba ngapha uyazi wathi nomzalwane wami yo utaduli isayile la nto kakhulu hayi nangathi nje oh hey I see kodwa ndabe ndiyazi ucaba indlela abaqhuba ngayo shoni icacile ithi kayikhwaza leya imbize imbonge ngolohlobo naye abize ngolohlobo ithetha kanje kuye ithathe kuye lonto hayi ngakaze kanye senze ba mamsulwa bakhona okholike emsebenzini ne asithi isebenze wethu nabantu abasizobodwa qesha ithini asithi ke ukholiko wakho ongubhuti ne athi buze oh legwalele uthi uhlanganise ukholiko wakho awubuze wena uthi ustothi wena Brazet yeba uyena uthi awubuze iyakubhanza wena Brazet ustothi umzalwane uBrazet akasenzwanga uyakubhanza eyapha impendulo ithi ustothi Brazet John uzakwenza enye momsi ilanto ofuneka kwakumzalwane yiba nomqomo and why church ulandile lapha ekoti intwana yesikole befunda kuzo uthi wathi omnye umfana hayi mntakanti amehlo noba kukayi-1 nje ukhona ii-boundaries zakho uba akugqithwa apha uthi ntamehlo qha ubugqithile ke uzibona kufana nabantu but asizuzukwela ngolohlobo thina ii-boundaries zakho ukubana wena kuqala kwi-conduct yakho into oyenzayo into ongayenziyo into oyamkelayo into ongayamkeliyo nendlela othetha ngayo phambi kokuba ke kwenziwe lambhanso uqale abone ilanguage yakho bana ilanguage yakho ile language yami ube ulwimi oluthethayo lolwimi endilithethayo nezinto esizenzayo zizodibana into ongayenziyo mayingenzeki kuwe okanye into ongahambisanayo siyigcene kukho amaxesha mayole kufuneka into kokubana uyibeke ecaleni enye into okubana uthi not again awusazombuza masiba wenzani seyenzile uthi yabona ke uba uhleka nawe unithatha kanjalo ndizawuya kuhleka nawe nguno wakho lo uyangeza kwenzeka uzawuthi sorry emva koko i-boundaries uzisethe waqeba enye into ongayithethanga nje la ndlela ukumphendule ngayo iwedding amagama ambandana nje awudinga into eninzi awugezanga futhi awuthini utshintshe ubuso apha ubonisa uba andiyihlekeli into engayawuhlekela then xa ngabe ke ngoku usenza izinto okanye nento ezawuvakala ngawe if for example ungumuntu owenza kanjalo seyiwenze kanjalo ndikhona okanye kumzalwane othile okhoyo la mzalwane ave kusithiwa ububhanswa ngumuntu akacingi uyamkela lona because uyayazi indlela oreacta ngayo xa kwenziwa kuwe into ongahambisaniyo nayo athi andibona ubani kusenziwa lento uyithi wena yenziwe kuye but kawuva kusithiwa ubani ubhansiwe uqhela uva ilanguage yakhe uba uthetha kekele uthetha kelezi ayinokuthusa leyo ubhansiwe amen oh
Ndiyana ndithi ke mama yaso azithethe izinto ezinje emabandleni. Ngoba ingathi uthetha amanyala. Ke zingathethwa zinjalo ke ziyenzeka. Ufumanise uba utata uyaso pha une-stress, uphathwa yi-depression ngokuba ngumzalwane, ngoba wena uthandana nam. Xa kuthethwayo akuthethwa kuyiwe ngakwiinto ezinjalo, ngawuthetha loo nto amanye umnyeza ecaweni, awathethwa kodwa ayenziwe. Yeyiphi ebhetele? Mawathethwe ngoba kuthethwa ngokuchaseneyo nawo. Kuthiwa asihambi apho kuloo mgca thina, sinomgca wethu. Amen. Qhubeka ufundile. And ke ngoku abantu abahamba ngezandlela ezinjiya ke ngoku abamelanga uthi xa behlanganisene kwenziwe isidlo senkosi babe inxalenye yaso. Seyike ngosiyilo Gift Josh. Umama wethu uthandana noMr Mnuka. Mna uthandana nomama yaso. Umama yaso uthandana utata yaso uthandana nomama uMsulu. Usisilungu ulaqaza utata ngwena. Kwi-network nje yamanyala yezimanga azikho akumelanga ngezo zinto zikhona endlini kaThixo. Ithi iBhayibhile into ezinjalo akumelanga noba kuyafikwa kuzo ziyakhankanya nokhankanya. Laa nithi akumelanga noba ziyakhankanya nokhankanya ngamanye amazwi phakathi kwabantu abaphila ngobungcwele akumelanga uba kuthethwa ngoba kukho izinto ezinjalo, hayi ukuthi makungathethwa ngazo. Nyandiva? Akumelanga uba kuphila imikhwa elolo hlobo. Ayimelanga nje. Hayi. Yile nto ke ngokuyifuna into okubana masiphilene kunyanisekeni nasekwethembekeni phambi koThixo, athi bengene enobubuqhubusha avela sibone njengekabuqalisa uba iyo andizulungu. Ayiyo logongele. Amen. Singajongo njalo uba sikhanket. Singajongo. But ukwenza kwethu kube kuhambisa lo ntshumayelo ubana exactly we are the can't get. Amen. Kumbula uthwele ke esizapha lamini athi kuwo not exactly. Usangasikele. Uyabona? So masihambeni ngendlela imele ba sihamba ngayo, esingahambiyo kuyo asihambi. Just sibe simple. We are playing open cards. I take this, I don't take this. Ikhona ezweni siyayenza, ayikho ezweni asiyenzi. We don't care uba bangaphi into abayenzayo, bangaphi abayenzayo, asingendawo, asisazi isizathu soba bayenze. Xa into esiyaziyo kuba abahamba ngohlobo abamelanga uba bazibandakanya nebandla. Because sebezikhuphile bona. Ithi ke ngokulento ukuba izwi likaThixo lithi uma ngabe ukhona iyanhlukano phakathi kwethu ebingamelanga basenze isidlo senkosi, ngamanye amazwi ubuneyanhlukano apha ebomini bakho okanye ebomini bakho kuphila iyanhlukano, sozikhuphile wena ebandleni. Ukuba nina nobabini kuphila iyanhlukano phakathi kwenu, nobabini nizikhuphile ebandleni. Anikho kwenu. Hayi kaloku mna andivani noNamhla sithi sawugqiba sonke siku-United Science Ministries, si-United noNamhla sifana. Ukuvana kukatata Ngonyama noMr Mnuka nokungavani kwam noNamhla akusenzi sibe siyavana. Bangavana bona phaa ecaleni but thina sahlukene. Sinelethu iqumrhu, ngamanye amazwi le nto bayibhalayo sihlelela ukuyicima. Nyandiva? Ngamanye amazwi le nto bayibhalayo thina sihlelela ukuyicima. Ngamanye amazwi le nto bathi kunobunye sithi thina bukho bayaxoka. Niyayibona le nto ubungozi bayo? Bathi bona kunobunye because banye sithi thina ayikho kwayiloo nto. Iyathethwa qha ayenziwe. Uthi kuThixo kungamalunga naloo ndawo aba bantu basondela kum ngemilele, inhliziyo zabo zibudele. Bazalwane make sidlulise lo xesha lokuba sisondelene kuThixo ngemilele, sisondelene kuThixo ngenhliziyo yethu. Qhubeka.
mamela kaloku ukuba mamelani bazalwane bami, ukuba phakathi kwabo bazalwane bathile phakathi kwethu bakuphinda iyanhlukwano, bona abo baneyanhlukwano abasondela kuThixo ngenhliziyo yabo, basondela ngemilenze, ngoba awukwazi ukuthi uneyanhlukwano uthi unoThixo futhi uhambisana nokutsho kukaThixo. Wena awunaThixo ngoba uyamphikisa uThixo. eBhayibhelini kunevesi ethi, ndicinga uba kwincwadi kaPetros, ithi abantu bayayiphikisa inyaniso ngokwenza ubuxoki. Ngamanye amazwi, okanye bayayiphikisa inyaniso ngokwenza okungendawo. Ngamanye amazwi, xa wenza le nto uThixo angabizi yona, uphikisa le abiza yona. Le angabizi yona wena uyayenza, ungumthobeli womthetho. uYesu ngabapha abantu abagxothayo ukuthi mabamke kuyakazange wabazi abenza ngokuchasene nomthetho. Umthetho ubiza le, wena wenza le. Ungumchasi womthetho ke ngokwena, awungomthobeli womthetho, uyamphikisa uThixo. Kwawuthi kubenini ke senjuba kukaninzi kuchaza ukuba iyanhlukana yamkelekanga, iyawude ibe kanti ayamkelekanga nini nakuwe. Ngoba kaloku ba uThixo uveze ezwini lakho iyanhlukana yamkelekanga, wena uhambe yanhlukwaneni uthi wena iyanhlukana yamkelekile. Uthi umbuzo wakho, kwawude kube nini kuwe iyanhlukano yamkelekile kodwa uyayiva apha elizweni ayamkelekanga? Khawuphendule lo mbuzo. Yebazalwane bethu, kukho umzalwane othethayo Enigma. Uthi Enigma, ndimamele kwenye clip, uthi uYesu nawe ndagain uhlala inhlangano nabazalwane ababe-12, uthi ongekhoyo nguJudas, oPetros nobani ngoPetros ngoPetros nabani uthi babambe inhlanganiso nawe ndagain. uYesu baxelela ukubana lifikile ixesha lokubana azolanda ibandla, noThixo ufuna uYesu azolanda ibandla, kodwa uYesu ukhathazekile, ibandla likho ready. Abantu abaninzi bazawushiyeka, uba bengafika ngoku abantu abaninzi bangashiyeka. Uthi kayibala ke, uthi abazalwane enkonzweni banxiba ibhlukhwe bazosala, kanifika kusenjalo. Abazalwane enkonzweni bafakele bazosala, bafulehile. Uthi imifleho yonke ivele, zonke izitayile zekhathi zivele zikozile. Uthi abazalwane benze izinto zonke, and zonke ezabenze izinto baphelele eHadesi abaya ezulwini. Kanohla ngoku ndiye emhlabeni bangashiyeka. And uthi uYesu ukhathazekile ngabefundisi ngoba bazithethe ezo zinto. Yilento ke ngoku ndifikelele kuthini, uba ngabe ocanda kwakho akayenzi lento wena uyiva ibizwa lilizwe. Ezinto sithethe izinto zethu bazalwane, asithi sicinga uba sikumele bakwenziwa kanje, izwi lona litsho. So ifuneke ngokuthatha ngonyama, uba uyambona ukuthatha umnuko akayenzi lento ngokuyivayo kakuhle, mayeke ke ngokulendlela enza ngayo secaleni uthatha umnuko ayenze ixoke lento uyivayo ezwini. Malinyanisi ilizwi, iBhayibhile itsho ngehlobo zenkosi, ithi abantu bonke mababe ngamaxoki kodwa uThixo makashiyeke nyanzekile. Ngamanye amazwi uba into iselizwini noba bayikrasha okanye bayichasa kangakanani abantu, mabashiyeke beyichasa bazozibona phambi kwenkosi. Inkosi isikelele. Qhubeka. Ukhumbula umbuzo wami bana ukuba kuwe kuphila iyanhlukwano, kwawude kube nini iyanhlukwano kuwe yamkelekile kodwa elizwini ayivumelekanga? Ulindi bakwawude kube nini? Okanye ujongo bakwa iyawuthi zibe iyanhlukwano ayivumelekanga kuthethwa kanjani kuwe?
ize ibe kanti le nto uyivayo inyani ngohlobo inyani sengalo uyiva ngalo. Yabazalwane ithi iBhayibhile saye siyakuyazi inyaniso yayinyaniso yakusikhulula. Inkosi sibelele qhubeka. Verse 20. Elikweni ngoko nithe nahlangana ndawonye asikuko ukuba nidle isidlo senkosi. Xa nineyahlukano kanjalo ke animelanga ubana niyazibandakanya kwisidlo senkosi. Funeka niqale nilungise ukuhlala ngoba umzimba kaKristu umanyene. Qhubeka. Ilapho ke ngoku lenzithi uba uneyahlukano ephilayo kuwe okanye kuneyahlukano ephalayo phakathi kwenu nizikhuphile nina ngokwenu. Yes. Verse 21. Yes, 21. Kuba ekudleni kwenu elo udla okwakhe ukudla uqala adle bengekafiki abanye aze omnye alambe omnye anqile. Verse 22. Kanene, That means qhubeka. kanene aninazindlu zakudlela nokusela. Kanene aninazindlu nazo kudlela nokusela okanye nidela ibandla likaThixo na nibadanisa nje abangenanto. Ndithi nina kuni ndinidumise na kule nto andinidumisi. Ngamanye amazwi uba uneyahlukano wenza izinto ngendlela yakho. Awenzi izinto ngendlela olindeleke uba uzenze ngayo. Uthini ke ufuna ukunconywa loo nto ke? Soze. Ngamanye amazwi kum ithi uba wena uhambisana neyahlukano ilizwi ngokulingahambisani nayo ithi le nto soze ube kanti wamkelekile neyahlukano yakho. Ude ube kanti wena uyehlukana nale yahlukano. Ngamanye amazwi ngumuntu ozikhuphayo elubabalweni lukaThixo. UThixo enesithi izana umsitho lo ngowenu. Umuntu ngenxa uba engafuni ukulahla ezi zinto ibimele uyazilahla kunyanzeleke ke ngokuba naye makayitshabalaleni ngoba ugcine izinto zentshabalalo kuye kwawude kube nini abazalwane. Inkosi sikelele qhubeka. Verse 23. Kuba mna ndakwamkela kuyo inkosi oko ndikunikeleyo lokunikela kuni okokuba inkosi uYesu ngobusuku eyanikelwa ngabo yathabatha isonka. Verse 24. Yaza yakuba ibulele yasiqhekeza. Ngathi yakushiya. Kuba mna ndakwamkela kuyo inkosi oko ndikunikeleyo lokunikela kuni okokuba inkosi uYesu ngobusuku eyanikelwa ngabo yathabatha isonka. Verse 24. Yaza yakuba ibulele yasiqhekeza yathi thabathani nidle ngumzimba wami lo owaphulelwa nina oku kwenzeleni ukundikhumbula. Amen. And ke kayiqala pha le ndawo ithi oku ndakwamkela kuyo inkosi. Ingaba wena le yahlukano yakho yamkele kwesini? Senjuba into ibimele basibambelela kuyo singasuki noba ubani ufuna sisuke ibe yinto lesibambelele kuyo siqiniseke uba siyamkele phi enkosini. Ilento ke ngothi nombuzo uba iyahlukano lena umuntu abambelele kuyo angafuna usuka kuyo uyilande phi yona? Ngoba izwi lenkosi lisixelela kakuhle uba ayamkelekanga. Uthi uDeniso eShumayela uba awuyithambeli inyaniso ubuxoka budinga uba ubuthambele. So uthambele kona ukungafuthambeli kwakho inyaniso. Abazalwane bethu make sibe ngabantu abavumelanayo nenyani. Inyani lizwi kaThixo ithi iBhayibhile encwadi kaYohane uYesu ethandaza bawo bangcwalise ngayo inyaniso lilizwi lakho inyaniso. Ngamanye amazwi into efuneka siyithambele thina yile nto ibizwa lilizwi kuthi. Ukuthambela ke kukuyamkela, vumelana nayo. Uyithambele into ibiyafika kuwe iyangena.
uyiqinele into ukuthi umuntu ungumaqina uqine egqithi ngamanye amazwi kuyathethwa akafuni uvumelana nalo ndawo bubuxoki ke lifana basiyayiqinela nenkohliso nenkohlakalo zonke izinto sihambisana nonke ndawo kodwa inyaniso le lilizwi likaThixo limele bayona ngokwemfuno nokubiza kukaThixo ukuthi siyayithambela siyayivumela okanye siyavumelana nayo yena sicela masithi lento iyathethwa apha kuwe into efuneka siyijonge ngokubana unyanisile xa ithetha kanje unyanisile make siyeke ke ngokuba kutheni ethetha kanje uSathane sestrategy asebenzayo bana ewe andalo bana unganqandwa kodwa akuthene kunqanda kanje wakhe resistance ke ngokona ndaya wakho ukuqina apha kuwe kuba suvumelana so yilento ke ngokufuneka sithi thina ndiyamthanda nyana uDaniswa athi noma ithethwe kanjani ithathe noma ithethwe ngendlela ekakayo ithathe ngoku ikakayo iginye ngoba ize kuwe izokunceda kwasisikelele kanti ngabanye amazwi noba izanga ngalendlela kubucinga ba ingeza ngayo kodwa ke seyizile nansi into esiyithetha ngoku seyifika isithi kuwe awenzanga kakuhle and nawe kawujonga uyavuma uba awenzanga kakuhle uthi kuIsaya ke kayifika kwindawo ezinjalo beniya kusindiswa ngenguquko nokuzinikela kubo ilizwi lokufumana ungenze ngalendlela bemele bawenza ngayo eyakho into yibethu nakodwa uThixo ulungile bazalwane bethu nditsho mamiyaso noba uThixo sethetha nawe ethetha ngongenzi bakho kakuhle akabe sesithi kwangalo mzuzu kuphelile ngawe akho nto ongayenza icacile ayikho akho nto yiyo akho yakho akazathethe kanjalo uthi xa guquka buyela kum uba uva unemvakalelo obana uziva wena uowisha okanye unetyala lokuba ucela uxolo ukuthatha uyazo nansi into ofuneka yenzile qha iBhayibhile lithi ukuxelelwe mntundini hayi icaba funeka ke ndithathe 3 days fasting yeyakho yeyakho akangithethwa ngefasting ngoku usathethwa ngoxolo qha kuwe into embi ke ngoba uzawuqala ngefasting nayo kohlule ikubizela okunye ukudandatheka kanti uba uke waqala ngaleli lebuyenzile ubuzawuva inkululeko obuzayiva ukukhululeka kwakho inkululeko yakho le ngoba ayinguwanga lunje nawe ungamthandiyo kakuthethwa yena kuwe ngoba ukukhokelwa nguSathane then ke ngoku ukuvuma kwakho uvumelana nale nto ithethwa nguThixo wamkela isikhokelo sikaThixo iBhayibhile ithi uThixo wathumela izwi lakhe ukuthi asiphilise uThixo ujonge ukusiphilisa kwezindawo singaphilanga kuzo uThixo ujonge ukususa ezi zinto kufuneka zisukile kuthi ewe sincedakele kwezandawo nakwezandawo nawe uyayibona loo nto utshilo kunceda esitshilelo ndiyayazi imisebenzi yakho kodwa ndinale ndawo ngoba apha jongise khona ufuna singabi nandawo athi ukhomba yona ayisho ngone iBhayibhile uba banoyo lwabo bahlambulukileyo inhliziyo ngoba bakumbona uThixo bona okanye masithi ngifuna le ithi phuthumani uxolo nabo bonke ubungcwele kuba akukho namnye oyakumbona uThixo ngaphandle kwakhe ingozi isikelele uThixo sibizele empilweni engcwele uthi Dumiso 19 banoyolo abo bahlambulukileyo ndixela abo bahamba ngokwelizwi likaThixo ngamanye amazwi uThixo ufuna abantu abahlambulukileyo ngobani abantu abahlambulukileyo ngabantu abangenzi impazamo hayi ngabantu abahamba ngokwelizwi likaThixo iBhayibhile ithi wathi uThixo ethetha ngoDavide ndifumene indoda enenhliziyo esemva kwami
eyifumene njalo uThixo indoda enenhliziyo esemva kwakhe yavele la ndoda enenhliziyo esemva koThixo yothatha umfazi kaUriya. Ayamthatha nje imshiye phela uUriya yambulala. Wenza ntoni uDavide? Umprofeti asawuya kuye athi isityebi besinendwendwe sathatha imvu yehlwempu. Wathi noDavide asovuba lo ndoda nguwe kumkani. Wathi Thixo ndonile. Ndicela undixolele. Nansi lenhliziyo uThixo ayifunayo. Lenhliziyo ekwazi uthi xa kukhonjwa indawo erongo kuyo ithi ndiyavuma andikho right. Ndiyavuma andenzanga kakuhle. Ayithi lonto uDavide waba right ngothatha umfazi kaUriya, kodwa semthathini umfazi kaUriya wathi xa kuziwa kuye kuthiwa wenzanga kakuhle kumkani, wathi andenzanga kakuhle kakhulu. Ndicela uxolo. Wena uthini? Xa kufika enhlizweni yakho bawenzanga kakuhle kwindawo ethile. Uyafika kule ndawo ethile, ndicela uxolo. Ndiphazamile. Qhubeka. Mamelani, uYesu lo wayenza waba nomyalezo abasho nabasefikelena kule ndawo ethile. Wayenza uYesu ba ithethwe lento elekuba kuzawudliwa isidlo senkosi. Oku kwenzeleni ukundikhumbula sikhumbula yena asiphazamanga, but wathanda ukuthi kuthethwe ezindawo ngoba ufuna sihlale singababantu afuna bahlale bene connection naye, samkelekile kuye. Nanso xa uThixo kuyo into ubana ufuna thina sihlale silungelelene naye. Ibethuna ayibobubele no ayikho kulunga kukaThixo. Uthi umkhaya ethetha apha kwenye inkonzo uthi inceba kaThixo abantu uThixo unenceba kodwa abantu bakhe abayiboni le nceba. Unenceba uThixo ngabantu bakhe kodwa abantu bakhe abayiboni le nceba. Verse 25. Kwangokunjalo yathabatha nayo indebe emva kokuba kudliwe isithi, le ndebe ingumnqophiso omtsha osegazini lam. Ngamaxesha onke enisukuba niyisela, oku kwenzeleni ukundikhumbula. Sithathiwe sonke esingumzimba wakhe owaphulelwa thina. uYesu wophulelwa thina ilizwi likaThixo ngoba ungulizwi uYesu. Lezi verses zilungiselelwe thina uba sifumane lento uThixo ayibizayo kuthi singabantu bakhe. Inkosi sikelele. Sihambe ngayo, ekuhambeni kwethu ngayo sifumaneka singababantu uThixo afuna bona. Aba bantu uThixo alinde bona. Nangokunjalo ke nasegazini wathi thabathani salani indebe yomnqophiso omtsha lo le osegazini lami. Yenzeni njalo ngamaxesha onke nindikhumbule. Makwenziwe ngohlobo. Masihlale sikhumbula uba sinomnqophiso omtsha esikuwo wokuphila ngokwale ndlela uThixo afuna yona. Hayi ngokuthi abantu abaninzi benza ntoni kanjani and izinto zihamba kanjani phakathi kwabo, asingeni ndawo. Eyethu into ukubana uYesu uthi asenze kanjani na thina. Yehlo zenkosi ukulunga kukaThixo. Inkosi sikelele. UThixo uhlale egcizelele landa futhi ekhondweni lempilo zethu ngoba ufuna ukusinceda. Mamelani, ungafuna kangangoko ukumnceda umuntu, kodwa uba umuntu lo kufuneka encedakele akasibone edinga uncedo, soza ncedakale noba ungathini. Inkosi sikelele. Ilento ke ngoku ifuna thina uThixo ethetha kuthi ethetha nathi ngoba kunendima ekufuneka siyidlale ekusindisweni kwethu.
uThixo angafuna kangangoko ukusisindisa kodwa bathina sikufuna usindiswa asizosindiswa. Uba uThixo angayibiza kangangoko into ayibizayo ukuthi kodwa thina mamnogogo uba sifuna uvumelana naye ayizophuma injongo yakhe. Yilento ke ngoku izawubangela uba izohlwayo ziphile phezu kwabantu. uThixo xa ithetha kwenye indawo uthetha kabuhlungu ngomprofeti. Yintoni endingayenza ngesidilini sam ebimele uba ndiyenzile? Ndiwuthela umgquba, ndisibiyela, ndasinqabisa, ndawuthela umgquba. Ndathi ndilinde okuhle, kwasuke kwavela okubi. Funda. Verse 26. Kuba ngamaxesha onke enisukuba nisidla eso sonka, niyisele loo ndebe, niyakwazisa ukufa kwenkosi ide ifike. Uba nidla esisonke, nisele indebe, ngayixesha nexesha niyenza loo nto, nakwazisa ngokufa kwenkosi ude ufike. Ngamanye amazwi, ekwenzeni kwethu le nto ngohlobo uThixo ayibiza ngalo, sizawuhlala sikhuthele. Amen. Sizawuhlala sinentshisakalo yokuvakalisa ukubana yebethuna makungabi ngathi akukho nto yenzekayo. Amen. Ukhona owazenza idini ukuze abantu bangazibhubhisi njengoba bebhubha kanje. Mamelani. Kodwa okokuba ngabi impilo zethu bathi xa bejongile abantu bangaphandle basibone sifana, noba singayitsho kangakanani loo nto siyitshoyo ayizukunika difference, ayizukunika mehluko. Amen. Yile nto ke ngoku ifuna uba thina zihlobo zenkosi make siphileni ngendlela impilo yethu ngokwayo. Athi umuntu eyijongile athi yena ezijongile ngena Yesu athi andifani nawe. Utheni? Okanye awufani nami. Kwenzeke ntoni? Futhi ndiyibona kakuhle uba ufani nami and ndiyarhalela ukuba ufana nawe okanye uba njengawe. Athi umzekelo Mamiyaso ndiyayazi Mamiyaso sikhula sonke awunazifundo zitheni wethu, awunantitheni but Mamiyaso hayi awufani nami and akundiphathi kakuhle ukungafani nawe, ngase ndifane nawe. Athi esebenze nemali zonke ngoba yona nyaniswa nifane and uxolo phila kulo akaphili kulo. Amen. Inkosi sikelele. Verse 27. Ngoko ke osukuba esidla eso sonka ayisele indebe yenkosi ngokungafanelekileyo, woba netyala lomzimba negazi lenkosi. Andithi kuyatsho bangasentla uba xa ninje animelanga ubani nidla idlo senkosi, ngoba kwenzeka izinto phakathi kwenu bimele uba zenzeke. Okay. Iphinde icacise ke ngokubana uba ke ngokwanezicaluli ezi zinto anokucalula umzimba wenkosi, ngamanye amazwi aniyamkeli le nto ngohlobo ndiyithetha ngalo. Iyo ukudla kwenu anisadli mandla, ningaseli loyiso futhi niseli isigwebo, nidla isigwebo. Masithi ndineyanhlukwana, ndingumphephi hayi ubunayo iyanhlukwana ungumthombo wayo, nguwe nomphembeleli wayo. Uyayazi uba usisiqalekiso elinye igama lakho, ngoba ithi kaloku iBhayibhile kwincwadi yeProverbs uqalekisiwe yakhe yanhlukwana phakathi kwabazalwane. Uyayinyanya loo nto uThixo and sisiqalekiso lisikisi kuye. Soze uphembelele iyanhlukwana ungenayo. Amen. Iyanhlukwana inje ndiyandahlukana noPhelo, ndimthiye uPhelo, ndimcaphukele uPhelo. Andiphelele kumthiyeni ndodwa uphelokazi. Ndiyarecruit, ndiyacanvass, ndifuna nothanda kamthiye, ndimbone encokola nomama uVulisakhe, ndiye kumama uVulisakhe ndimthume umoya uba makathiye uphelokazi, ndamthofiyela ngale yanhlukano yam. Yiyo le nto iBhayibhile ithi makungaphumi ingcambu yoburhaka phakathi kwenidyobha abaninzi. Amen. Akumelanga.
and akuvumelekanga. Ngase ke ngoku kum sibe ngabazalwane abangayitolerate iyanhlukwana. Uyamvama umuntu othetha iyanhlukwana. Ngoba akazothetha kakuhle ngomuntu lo athetha ngayo. Uthetha kuwe kakubi ngomnye. Uyayityala ke ngoku. Uba nawe lo mbone ngohlobo ambona ngalo. Seyiphila kuye yakhe okanye sesayide noSathane ngokuthi phuma embuzweni kaThixo yiza kulo kaSathane. Amen. Niyazikhupha uyabakhupha. uYesu ubabizela ngaphakathi yena uyabakhupha. Phofu baphi physically balapha sikunye nabo. Hayi kaloku bazalwane. Isidlo saqhuba uJudas ekhona. Amen. Enesibhambathiso nabachazi. Enigma uthi nguJudas yedwa ongekho ezulwini. Waya yengomnye wahamba noYesu. Indixelele lonto ba unyanisile Mateyu 7:21. Kathi uYesu asingabo bonke. Abathi inkosi kuma bazawudliva. Ngabakwenzayo. uJudas mene wathengisa ngonyana womuntu ngegazi elingenatyala. Ngisekhumbula lo ngoma. Yakudala. uJudas wameneza wathengisa ngonyana womuntu ngegazi elingenatyala. Ithi ke iBhayibhile masiyithenge inyaniso kodwa singathengisi ngayo. Ngamanye amazwi uba uyifumene inyaniso kwethe ababi mangabikho exchange ngayo inyaniso. Okay. Verse 28. Makazicikide ke ngokwakhe umuntu mayibe nguye ngokwakhe ojonga enhlizweni yakhe. Aze ngokunjalo adle kwisonka eso. Kwaye umuntu azigqibele yena. Antibe nguye bejonga enhlizweni yakhe. Ujonga enhlizweni yakhe ukuthi kunjani malunga nendawo bekuthethwa ngazo. Ikhona iyanhlukana kuwe iyaphila. Okanye ndithetha la ndithi ke ukhona umuntu ongamginyiyo. Andimazi ba kaloku uShaka bomginyelana. Andizubaza ukubuza futhi andifuna. Senje ba nguwishaki kaloku uthe wena umginyi. Awushaka nebimbili zabantu. Ushaka. Andimfa. Andimphiwanga. Uthi kudlamini ubumcele kubani. Siyayivala oba mphiwanga. Makodwa kase siphanda ke ngokubana ubumcele kubani. Kangumcele kwawe. Khona uba ubumcelile ke ngoku wanqaba lowo ubucela kuye. Wenzeni ke nisaram ngoba sazi noba besiceliwe. Ibethu nakothi impilo lento bazalana. Udibane nomuntu sengakuthandi, sekucaphukela. Make sithi ke sinike chance uba ke kuze umuntu kuwe. Wawumenzeni ubani? Athenjani? Unani khona enye. Mhlawumbe ke ngabe izininzi bazimbili. Unani khona enye endamenzayo. Nawe kwamjongile wayekwenzeni? China asuka. Nanti mnyama nje. Yazi notata yazoyibona ntoni kulena. Umuntu phofu lo uthetha ngaye kanjani? Ongumfuziselo kaThixo. uThixo awamdalayo ngezandla zakhe. Ayidlala iBhayibhile kathi akho sibulala umuntu sinobomi obumnaphakade kuso. Senje bahlobo zenkosi siyazazi esizinto. Yakhe. Yethandeka iBhayibhile ithi kwincwadi kaYohane umuntu onomuntu amthileyo lo muntu igama lakhe sisibulala umuntu. Uthi iBhayibhile. Nje lo muntu unomuntu amthileyo mzojana. Lo muntu into ayiyo sisibulala. Yeqeleza incane. Uthi iBhayibhile. Lo muntu onomuntu
amthileyo yena sisibulala ayithi sisibulala mntu lo uthiweyo isalam sona asazi noba masenze iphi noba masivote noba masingavoti na asazi cha nansi into mawuyazi wena yithi ngokuzombona ukuthile uvela uzixelela uba uyamthanda Amen. futhi ulinde emini agqibileyo ukuthiya athi xa ithi mola uthi ewe Amen. kaloku ke kwakutsho nge-first kwatsho masihlale singamaholo apha ngaphakathi ulinde uba acace nje uba akuthethise awuzombuza ube bekade ethulele ntoni sovuyela le nto ethetha Amen. Amen. futhi uyiyekele bengakubulisanga le nkonzo edluleyo uvuyela le nto bekubulisile kule kwasisikelele futhi ayikho nale mbambeleyo noba khange ubulise kule nkonzo edlulileyo wambulisela kavuma hayi ngoba kanti one-obligation yobulisa omntu hayi kanti niphendule kweendawo zinje uyacaphuka ngoba ndikubulisanga okay uyandicaphukela good wena wawundibulisela ndavuma hayi ngophi kanti onexanduva lobulisa omnye apha kuthi senjuba imibuzo ebhadlileyo ibimele uba siyayibuza ebingasincedisi uba singazenzi izinto esifumana sizenza asiyibuzi Amen. xa into ezabe sizovumela usatana ngumoya uzabe ethofiyela uba jonga umjonge ngoku nanku uyobulisa ubani nanku uyobulisa ubani uzobona uzobulisa lapha emva kwakho ezenyana azobulisa lapha emva kwakho abugqithi caba mnani ngamaphepha andibonakali uzawuthi ube ngamaphepha ke ngoba usithi ungamaphepha awuzuba ngamaphepha xa apha kuwe uzoba ngamaphepha ngoba wena uzakha amaphepha as a man speaks he becomes indoda njengoba ithetha iba njalo qhubeka imani basana yazi uSathane uyanhlonda uyabona mntango nyama uSathane ngatsho kuba uwele ngathi akandiginca njengothathu yaso into ezakwenzeka ke ugada kwantshukumo enzayo andizophazama nyani ke ngokubhekiselele kuwe ndenze exactly ngale ndlela uSathane athetha ngatsho ngakho jongani ndiyakuxelela hayi ufana uvuya nje umnandi umnandi balapha ufana umvanje besithi uyanithanda nonke hayi wena ubeyiqaleni awukho suziqhatha ndibe phofu mna bendithetha usiva wena ndisithi bazalwane nonke ndiyaphinda nonke bazalwane Amen. inkosi esikelele amen nawe ke ngoku ingozi ungabuzi umbuzo bimele bakho uyawubuza mna uba ebengabe ke undikhetha ngelithi Amen. ungabi nampendulo uthi ndideke ndifumane impendulo ephendula lo mbuzo sabe ndisazi le ayithethayo qebeni lihala unamaqhinga nobuqhetseba kodwa ubuxoka bumelani nenyaniso Verse 29. futhi ubuzilungisa wena ngelo xesha ngoko nangokuthi ke mna ke ndizawuhlala ndimthanda ngoba yona nto yakhe ufuna ukwakha into endithiyileyo yes. Verse 29. Kuba lo udlayo uselayo ngokungafanelekileyo uzidlela aziselele ukugwetywa engawucaluli nje umzimba wenkosi. Masithi ke uyaziqonda kakuhlubana bana hey ngokwale ndlela ndiyiyo nami apha ngaphakathi ndiyizibonayo ndiyiyo andimelanga nyano bana ndiyasihlehla senkosi qha ndizawusihla ithetha nalo muntu lowo ke ungawucaluli umzimba wenkosi athe iva yonke lento ayivayo afane nongayivanga yo usengxakini iBhayibhile ndicinga kwincwadi kaIsaya andana bangu-14 ntoni na ithi uIsrayeli imfama usisithulu
ithi ngubani osisithuko njengomkhonzi wami ngubani oyimfama njengoSirayeli ndiyathetha noSirayeli akandihoyi ndenza izinto phambi koSirayeli akaziboni akasosithuluke imani kanini hayi kanini ndithatha ithuba uyivala ndawo ngokuyicacileyo wena unendlela uyeva unamehlo uyabona uThixo enza izinto apha phambi kwakho kodwa ungaziboni ungastil umbone ungambone nguThixo athethe izinto apha kuwe still ungamve nguThixo ungamamkeli njengoThixo ngokwathethe izinto mamela kukho la ezazixeko oKorazini noBethsaida ziyalibhidisa ke masithathe ngobana kuthiwa phaya wena ngoba imisebenzi eyenziwe kuwe uba ibiyenziwe ngapha ngebengcono kunento yiyo wena kwenziwe imisebenzi kuwe washiye kunjengoko ubunjalo ungabonanga nto ababonanga nto ngoba kwenziwa nganto kubo futhi bafanele ubanje ke ngoba kodwa bayibonileyo ibizawubatshintsha babone ngenye indlela kodwa wena ikhona into eyenzekileyo phambi kwamehlo wakho kodwa ngokuyenzekileyo wafana nomuntu ongenzekanga nganto phambi kwamehlo wakhe uyabona ke uyabona nanso ke ngokulento ungathi ka ufunda pha ufundi bathini uThixo uthi akomfama enjengoSirayeli akho sithulu njengomkhonzi wakhe uthi wena kawujongele kwakunzima kuIsrayeli kwakumnyama ebhodini kuwe kunjani kawujonga impilo yakho kwizinto ezivileyo uyidibanise nomuntu ongazivanga ezinto ezivileyo unjani kunawe uba niyafana ungathi asisithulu ungathi uyabona because lo akazibonanga izinto ezibonileyo kodwa wena uzibonile izinto ezibonileyo but still usafana nomuntu ongazibonanga izinto ezibonileyo la nto ithi ke izihlobo zenkosi make siqinene kwinto esiyivayo ezihlobo zami ndiyanicenga nyani make siphile impilo impilo la mpilo umuntu owazi izinto ozaziyo ebezophila yona uba ibingomnye umuntu wena la ndithi uba bengomnye umuntu azi izinto ndizaziyo aphile ngokwezo zinto ebezokuba nomehluko kunalento inguye make sifuze lo muntu yebona impilo esiyiphilayo ifane nezinto esizivileyo impilo esiyiphilayo ingabi iopposite yezinto esizivileyo ezivakala xa sithethe bayibo uyazi ukuthi lihamba kanje uyazi kwenziwa kanje umuntu umve kangqinayo bana tyhini ubani uyayazi ba lento ibimele bayihamba kanje ngoku ayazi kakuhle yena baxa yenza wenza kanje yebazalwane ithi iBhayibheli isidenge asifuna ukhalinyela into isidenge asifuna ukhalinyela asicebiseki noba ungasicebisa siyakulanda ukusicebisa kuyo sayivaka senhlitheka kuyo isidenge uthini wena kawucetyiswa masithi wena usosidenge umnandi nje ubhadlile wena xa ucetyiswa kusithiwa ayenziwa kanje lento umlomo uthwalelana yenza umzekelo awufuna ucetyiswa yona nto ukuthwalisa umlomo okay fine Verse 8 ngenxa yoku baninzi phakathi kwenu abaswele amandla nabayiminweno banele nabalele ukufa kanimeni
uzwele ngenye imini usherisha olapha uthi bethu ndivuyi lapha ngaphakathi and ngaske ndabelane nani ngoluvuyo ingase ndithi ndigoduka ndibe ndinosulele ngoluvuyo kodwa ithi napha kule ndawo bafunda kuyo ngenxa yoku baninzi phakathi kwenu abaswele amandla the opposite kawuva unwabile uziva energized ukhuthazekile uhlaziyeke emandleni kodwa ngenxa yokungakucalula ukuthetha ukaThixo ukuqale ukuqiqe uze wenze njengokuba uThixo ethethe kuphume opposite uba uthi uThixo ethetha kuwe ufane noba akathethanga ndaweni yokuba kuphume umuntu okhuthazekileyo uzaphuma otyafisekileyo otyafileyo hayi ke imiloleleya ikushakile mose uyaphila yena ngokwasenyameni ngoba uyashukuma lo sithi ngumntwana anikade nobona umntwana ni sentsho lo amanyana lo practical ungazi uthi kawuzuva ethetha uqonda ba ushiyeka nje bayivele inqamu kumphefumulo ifeli akanamdle komini naye udathe kayithetha andimazi uThixo sandigcinele ndini kumlwelo uyaphila nje ngoba uyaqhwanyaza uyaphila ngoba uyatya uyayibona otherwise nje uyinto ezibonisa uba umuntu uyaphila akho mntu akanakuncedisa nganto ukuphila kuye nokufa kuyafana kuyinto enye umlwelo that means ndaweni yokuba isimo sibe ngcono uba ungavumelani noThixo xa ethetha imeko yakho iyiba mandulo uba elekuThixo ethetha kuwe uyenze likhulu inhliziyo yakho ethethe ndiyayazi bazalwane ba xa uThixo ekufumana athethe nawe uve enhliziyweni yakho uhlabeka ekuthetheni kwakhe akube mnandi ithi iBhayibhile ngexesha ingqeqesho iqhubeka kuba buhlungu iqhube ithi kwenye indawo ubuhlungu obungokukaThixo busingisa enguqukweni ekungekho kusola ngayo ngamanye amazwi uba uva buhlungu ngokukaThixo ngokungenzanga kakuhle wena usebenzisa obabuhlungu uguquke wenze ngale ndlela uThixo abiza ngayo soze usole ngaleyo nguquko ngoba izawulandelwa luvuyo noxolo kwingaphakathi lakho and nawe umuntu ozambona ke ngokwemva koko kulona uhalela ubona yena kuwe inkosi sikelele xa ke ngokufuna uba umuntu avumelane noba buhlungu budlala indima yakho mamelani akatshintshi umuntu yilelo ke ngokufuna into kokubana malithethwe ilizwi likaThixo lithethwe phezu kwabantu akatshintshi umuntu ongafumananga inyani futhi ekufumaneni kwakhe inyani abe buhlungu ukuzibhaqa kwakhe engahambe enyanini yilento ke ngoku izakwenza kamva noba sowuhamba enyanini afike uSathane afuna ukudonsela phansi kwamanzi uthanda iphindi ndiyakwazi ukuhlala phansi kwamanzi and akube lula uba uphume xa ethe wavuma wayikuntwilisela ndimnandi apha ngaphezulu ndikuwalapha ngaphezulu inkosi sikelele nako apha empilonga khona funda banele nabalele ukufa verse 31 that means ukwakude kwa out akho hope akho nto hayi and surely babuya kule group ababantu athi ndisindisiwe ixesha elithi andibonanga nto olosindiso laba luncedanga nganto luyanceda lona khaliyana nokuthi uza njani apha kulo uza nenhliziyo evulekileyo noba nevalekileyo lethu lapho lenqambuzana
uthi uDlamini eshumayela ngenye imini uthi uthini xa ilizwi likaThixo lifika apha kuwe? Uyavumelana nalo okanye awuvumelani nalo? Okanye mandibeke kanje, ithi iBhayibhile yona funani uThixo esonokufumaneka, mbizeni esekufuphi. Athi kweli wena uthi funani ubuso bam, inhliziyo yami ithi ndiyafuna ukukubona ndikhona. Now azothi ke ngoku xa uvile izwi likaThixo lithetha loo nto liyithethayo, uthini wena ukuphendula? Uba lithi ilizwi likaThixo guquka, uyanothi inhliziyo yami ithi ndizawuguquka. Awugqiba athi yiloo nto ke yenza umehluko phakathi kwam nawe. Ngamanye amazwi nantsi into eyenza umehluko phakathi komnye umntu nomnye umntu. Sivile izwi sobabini, alivu sisilungi, athi inhliziyo yami ithi ndiza kwenza le nto uthi mandiyenze. Ndithi mna inhliziyo yami ithi. Hayi, zinzima into ezibizayo. Ake njonge kwenye indawo, yabakhona baziyo basindisiweyo nabo bayancedakala njengaba bengahambi ngendawo. Mzake ndiconsiderishe bona ba mhlawumbe ndibelong apha. I've joined the wrong group. Yayibona? Uthini enhlizweni yakho? Uba izwi likaThixo lithi nje wena uyathi ngenhliziyo yakho ngomlomo uzotsho hayi ayibinangxaki. Amen. Futhi ungayitsho ngohlobo ndiphindanga bendiyithetha ngalo, kodwa enhliziyweni yakho usithi ungathetha wethetha wase wakhazula woma ndeyazi njalo ukudala wathetha kanje akwazi manje unalento futhi umane ufuna ulile. Hayi azosigoqisa ngenyende zakho wasexolisa asiyeke azapha enyanini ngoku ukhetha usililele uzawuzapha nale uzayiyeka uzawuzapha kuthi. Hayi yayiba yo mampilo zininzi into ezithetha ngabantu enhliziyweni zabo. Bephendula ngexesha ithetha kaloku sibani ndim lo wayethi uMr Thetha. Ndithi enhliziyweni yam lo mfo ubhadlile. Prophet kayithi amen ndithi amen. Enhliziyweni yam ndithetha le ndiyithethayo. Ubhadlile lo. Asikho into athetha soze kubekho umuntu uphila la yetha ndiyazi usitsho kunenhliziyweni yam. Iyo le nkosi ayimandanga le. Ayimandanga ngathi wakho umuntu ososenza izinto uzosenza wedwa futhi nezinto. Siyeke man andiyade nto ulofana ngasibone izinto ba akukho nto umuntu okwenza into. Avele awugqiba athethe mna. Ndikhumbula kakuhle lo mini ndithi uthi asinakholo thina. Ndithi enhliziyweni yam uba utsho kumntu ngondichophe apha ndamkela uYesu ndilapha nje kukholo. Athi asuka ndithethi le nto niyithethayo nina ninokholo nje lohlala nesindisiwe. Aninalo ukholo ubana ezinto uThixo ngale ndlela azithetha ngayo eBhayibhileni zingenzeka. Athi kanjani lo? Mna ndikuphendule ngoku uthethayo wena ndiphendule ngoku. Hayi ke no good. Ngomnye umntu lo. Amen. Ngomnye umntu lo. Inkosi isikele. Sentshuba ke mhlambe ungake kwenzeke wena ke uthi xa kuthethwa lento ilapha enhliziyweni yakho uthi ugesa ke ndiyamazi unzima egeseni. Unzima. Uvela ungazi noba ukubona emanzini na uyagesa leqikelele akayazi akandazi ndishonga lona. Unyanisile nje usho andikwazi kodwa uyakwazi yena. uYesu kaloku lo wayevela athi bacinge kanje enhliziyweni zabo avela abaphendule enhliziyweni zabo. La nto bayithetha abantu kayikho ayiphendule. Ya lo Yesu ke sisi unguye uthi unathi ulapha kuthi uba siyadla udla nathi. That means uba uyandiseva ukudla undiseva kunye naye. Ubone nike imbuzane uthi is spicy le tata.
Inkosi isikelele. Ngoba ka useva mina kaloku useva yena kum. Yazi babe sinoke sibambe kanje bazalwane bese ngeke ufanele senze nje kanje nakanjani kubanye bazalwane. Yakhe ayinguyena lo othethayo kayidibana nalankosi eDamascus athi Saul undichuchisela undi akathi uba undi ngoba lento bayenzayo kutsho mina. That means uba ulwa nabo besenza lento bayenzayo oyena muntu uqonde kuye ndim. Kanimeni ke ndize kule ndawo uyathanda ukuzithethela siyagodola tata mamela ke mina ndiyathetha ne makesithi for argument's sake bendithethiswa nguThixo ndithethe izinto uThixo afuna ndizithethe nivele mina nindithiye ngenxa yezinto endizithethayo nithiye bani animthandi naye nina nizawucinga uba nithiye mna okanye nithiya mna kanti nitsibile kum nithiye yena. uSamuel ume as a judge phambi koIsrayeli kwakunguye umgwebi wathi uIsrayeli kuSamuel siyakubona umiswe nguThixo yasikhokhela fine thina sifuna ukumkani sifane nezinye inhlanga ukumkani ahambe phambi kwethu asikhokele kasemfazweni. Wakhala uSamuel umprofeti kaloku wathi intoni leniyifunayo imbi ke ngoku uyakhala kuThixo wathi uThixo Samuel abanengxaki nawe bachase banengxaki nawe bona bacinga banengxaki noSamuel kanti le ngxaki bayibhekisa kuSamuel bayisa uThixo ngoba uThixo umele ulethu Samuel umele uThixo yakhe incwadi yaPetrus ayithi oshumayelayo makamele uThixo ube ngumshumayeli kumendane kaThixo. Kamanye maziba wenza into ngoko kaThixo suwara ngawe yenza qha awuthiyo okuthiyayo uba besazi ilele ke ngoku ifuna into okubana makathe ukuthiya ke mama uyaso uhamba kwezondlela uthi uba besazi ngenzi kanje. That means ikhona le ngxaki impithisayo uba bebona kakuhle ngenzi kanje ikhona le nto imfamekisileyo akevanga kakuhle uba besiva kakuhle ngenzi kanje ikhona le nto aye wayiva endaweni yale bimeli boyivile iyo le nto esenjiji ingazi sikelele. Mhlawumbi uthetha ndithetha mna pha ngaphambili wathi uSathane uyandikwesa wathi usuka wena wathi yeke ndimfumene uyandikwesa. Niyandazi ndiyaqonda nje ndizakwesa ngolo singabi ke ngoku namhla ungakuthi ndiyakukwesa kangake ndikuqonde ngeke ndibava abantu ke bethetha bethi hayi nokuba umuntu uthetha namfuna azothatha apha ebusweni kum andiqondi bukhona ndingekathethi naye ndiqondana naye apha kuyo. Uyandazi Mama Rodi ne awuhlobo omkhulu sibuya kude and sisaya kude uthi uhlelo kwasesikelele siyaqhuba uhulumeni yayibona zihlobo zenkosi make silithambeleni ilizwi likaThixo nyana and lonto iza kusivusa. uThixo ndithanda I think uDlamini uthi uThixo uthembeke ezwini lakhe hayi kuthini ujonge thina ebusweni ukwenza kwakhe akuyini ukuthi ujonge kanjani ngubani ngamanye amazwi yena ulandela izwi lakhe abantwini uba aliveze linyanisekile uthi uJeremiya uhlale liphaphe izwi lakhe ukuze alibone lisenzeke. Yaba and uThixo ufuna ulibona lisenzeke ilizwi lakhe sisindiswe. Sivuma sosindiswa thina ngoba sivumele ilizwi lakhe lisihlambulule. Ikhona lencwadi pha ithi uThixo uyasihlamba ngelizwi lakhe ngokokuhlamba kwamanzi.
ngamanye amazwi ngangoba amanzi ehlamba uThixo usihlamba ngezwi lakhe. Ngamanye amazwi izwi lakhe lifana namanzi kuthi acoca into. Lithiwa ndim ke ngoku uba wena xa kuthethwa ilizwi likaThixo ubona uchuku ubona ithini yonke nje lento ingenye mamela beka wamkela ubana seyi uyakwezwa sozincedakala because xa kuza into kuwe eqondene nayo bokuncede uyanikweza ukweza kanjani nami umuntu othetha umamele kwale mikwezo ekaSathana wenze umamela uSathana uba uyayazi uba ebezavela athi ungayamkeli lanto uyayazi uzawuyazi ba inyani leli lizwi likaThixo kodwa bekwathi uyakwesa uyenza noko uyispicile kodwa wanithethela kamandi apho uDanis wathi usofuna imarinate kutheni lento ucaba sawuxamba kuthetha ngoba kho wena funeka sithethe ngendlela emnandi kuwe antini ngamaqhuba kanithi marinating yake sandisokolisa sasingesiba into nalo marinate nawo amaqhuba into nalena kanti kuyijoba ngalaso ikuzake kuyijoba ngesosi ngifuna kalonto kaloku sauce bamena kaloku ndinamaqhuba akasephayisa boy ndithi emadoni ngeba imandi le nyama cha ndicabukela le supu bave bayijoba ngayo bathanda ukuthi uyindule iqaba kuthiwa imarinetiwe lento yisosi le mna ke bosi laa nto ivele ndiyayicabukela uba ungase mna bebangathetha nam ndithi izana nize netyibe lapha ecangwana ningayifaki isosi ndizazifakela ngoba kumva bayayitshonta idlameni yeke kungokuba inyama aliyiva tu uvale nto ngathi nencasa ngathi netomato sauce hayi suka kaloku ndindoda esixhosa ngasiqinile ugqibele ufunda ne verse 31 kuba xa besizicalula ngesiba asigwetywa 32 sigwetywa nje ke siyaqeqeshwa inkosi ukuze singasingelwa phantsi ndawonye nehlabathi ngoko ke bazalwane bam xa nihlangene ndawonye ukuba lindanani amen mamelani lento ibangela uba sithi sawukwenza ngendlela uThixo angalindanga ngayo sifumana izinto ezihambelana nale ndlela senze ngayo ingqeqesho kaThixo kuthi ufuna sitshintshe sibuyele kuye senze ngale ndlela abiza ngayo ngoba ke emnyanisweni nyani uba besezawuthi esenza kanje ebiza kanje thina senza unothanda awugqiba athi hayi mandibasizele mandivele basindise qazeze aramezi hayi khumbulani ngulo kwincwadi yeDuteronomy akwazi ubaqala athi sukela ndanazi ningontamo lukhulu ifuneke ngoku sikhumbuleni izihlobo zenkosi bana lo Thixo akamkhethi kusoba ne uIsrayeli ongazange akholwe zangacela ne zangangeniswa nathi ke uba sihamba ngalandlela yokuxexa kaIsrayeli asizicela iwesike into because ithi iBhayibhile thina singamasebe omdiliya wasenze kodwa kuthe ngongakholwa kaIsrayeli sathatha saxonezelela kumdiliya wasekhaya ngokunjalo ke uba sithe asathobela asahamba ngalendlela uthi bathetha ngayo asanaka xa ebiza okanye esibizela kuye ukuthi sibuyele kuye njengoba enzile kuIsrayeli uqobo ngokwenje njalo nakuthi ifuneke ngokubana siyamkele inyani lelizwi likaThixo lithi kuThixo kukho kukhetha kusobala uba into wrong kuThixo wrong amen yebona lento uThixo angayifuniyo ukuthi akayifuni ke dlamini siyabona ubuThixo into akayifuni and uba akayifuni ubiza ubana siyeke kangangubana mna hlobo zenkosi lihle elam lilula lithi ukuba umuntu ebengake kwenzeke kanti ukhona apha phakathi kwenu
Ka kuthetha ilizwi likaThixo lekubalithethe ka kuthetha ilizwi likaThixo lekuthetha ilizwi likaThixo lebawuthethe athi bobudenge bodwa ukuthi bumamelayo. Bendawuthi kandithetha nalo muntu bebenoka ichaze loo nto kum. Ndithi ke mntana enkosi kutheni uzawude nawe besisidenge nje uhlelapha. Govela uhambe uye konobhadlile. Abafana nawe bakhona uzawubabona bekwaphuma. Awuzubadinga. Niyazi bakutheni ke Diana ndicebise kanjalo. Kungoba uzawubuhlela apha phakathi kwethu kuba ngathethwe ngathi kangekuthethwe kuwo usenze into ukuthi masingenzi. Kukho abantu abazomane befika ke ngoku besijoyina and abantu bafikayo besijoyina bafuna ubukela ukuthi sihamba kwezi ndawo. Bafike ke ngoku kukho lo mqaqoba. Kukho umthi konamava amakhulu ngapha kuthi ukuthi ngomqaqoba. Yimi mfutshane le mina yakho. Kaso uzingqavula. Uvela uhlaba inyawo ngaphansi uzovela lapho ngaphezulu. Lo mqaqoba ke ngoku uthi umuntu oyiva lento abesithi kodwa sisters lona kolapha naye kuthiwa ke senexesha awunalo unembali yabona njengoba utata bebala benyaka ngama-50 nje yena unento engapha 20 years anayo ngamdeni kodwa ngathi kusaqontrole nje kusisi uthi umuntu njengoba ngathi kusaqothole nje kusisi. Hayi wena mhlawumbi mhlawumbi uyanzu ngamdela ungamjonga esibhatyini akafuna ukuvela into evake kuye emlonyeni wakho ubana hayi sinexesha ukwixesha sasokumanzi besethwalikhulu awuphinde uvenye into uba ngoba sethwalikhulu senzeka ntoni. Hayi awuthi uyivele into uva nje qha indawo amagama endawo awatshintshe mntumosi. Wakho wathi komnye mama ndizawuniyeka wasingxolisa kukhonzo wathi ndiyazi le nto niyenzayo le mfitshifitshi le mna ndazi kukho bhengu ndasazi kunye ngeli xesha lobhengu yako andiboni kwanto ibubhengu njalo mhlawumbe ke ndiyacinga ungenzeka mambhili uba kukho ixesha esizawuhamba sihambe kaloku sidlule uyabona mose ziyajikinele uba khona imibimbanyana apho sifike sidlule emkhanyana babe benigqempezela othandekayo thina sasinobhuda umuntu ohleli phansi ojonga ngathi ke ndiqwalasele ukuthi wayekhona ngoku kukho abatata babazoyapha kambe bangaqwalasela omnye kade awathi hayi khambona nezi zibuko khawuthi ke ndifaka mhlawumbe ikhona into endiyiphazamayo hayi ingathi ngulowa ebethetha laa nto nje ubi kukhamnqeza ke kunye ndiqona ngathi ndimqwalasele uyayiva andikuthetha into enihlazo kaloku ngapha engahambisaniyo ngoku nezinyani kodwa ukuba bazi into okokubana laa nto ithi hlobo zenkosi yile nto ndithi ke ngoku make sibeni ngabantu abazi ezi zinto esizaziyo nje oko sokungakuwe make kuphile bona umzamo wakho make kube ukuba uphume kum le nto ndiyaziyo ngoku ngoba eyona nyani ke hlobo zenkosi kukubana le ndlela izinto uzenza ngayo yiyona echaza wena yiyona endlela ngawena ndiyayiva le imnandi inezinto ezininzi osaziyo kodwa ezona zikhawunta kuwe zezo zenzayo. Yebona ezona zikhawuntayo ezibalayo zezo zenzayo. Ezo sazaziyo nje uthi ka ucinga ngazo ngokuzenza uthi ya ndisezawubona hayi akubalele ukuthi uyazazi ubukhona nje xa bezithethwa azina credit futhi kuwe uthi uYesu ke ka ebethetha malunga nalo ndawo kuhle ukuba nizazi ezi zinto kodwa noba noyolo anithe nasenza. Inkosi.